Le vent salé de la Méditerranée fouettait mon visage comme une gifle du destin, et je compris en cet instant que la solitude n'était qu'une illusion fragile. Tu sais, Sandrine, les cœurs brisés ne se réparent pas avec du vin rouge, mais avec des regards qui osent défier le temps, murmura-t-elle, sa voix un mélange de miel et de tempête, avant de poser ses lèvres sur les miennes comme si le monde entier pouvait s'effondrer autour de nous. Et dans ce baiser volé sous les étoiles de Barcelone, je sentis mon âme de 50 ans renaître, piégée dans l'étreinte d'une inconnue de 20 printemps qui portait déjà les cicatrices d'un amour trop tôt fané. Je m'appelle Sandrine, et à 50 ans, j'avais appris à danser avec les fantômes de mes regrets. Née à Paris, sous le ciel gris et les lumières tamisées des bistrots de Montmartre, j'avais fui la France il y a 20 ans pour les rivages ensoleillés de l'Espagne. Barcelone m'avait adoptée comme une amante capricieuse, ses ruelles labyrinthiques de la Rambla, ses mosaïques de Gaudí qui défiaient la gravité, et cette mer tyrrhénienne qui murmurait des secrets oubliés. J'étais galeriste, spécialisée dans les toiles abîmées par le temps, celles qui racontent des histoires d'amour perdu et de passion inavouée. Ma vie était un tableau impressionniste, flou au bord, vibrante au centre, mais toujours teinté d'une mélancolie que ni le Cava ni les promenades solitaires sur la plage de la Barceloneta ne parvenaient à effacer. Ce soir-là, fin août, l'air était lourd d'embrun et de jasmin sauvage. J'avais fermé la galerie tôt, fuyant les touristes qui envahissaient la ville comme une marée montante. Mon appartement, un petit 2 pièces au cœur du quartier gothique, surplombait une cour intérieure où les chats errants miaulaient des sérénades nocturnes. Je m'étais préparé pour une soirée ordinaire, un verre de Rioja, un livre de Colette Chéri, ironie du sort et le ronronnement distant des vagues. Mais le destin, ce farceur aux accents catalans, en avait décidé autrement. Je descendis vers le port olympique, attiré par les lumières clignotantes des bars à paella et les rires étouffés des couples enlacés. La nuit barcelonaise est une séductrice impitoyable, elle vous enveloppe de son manteau de velours noir, piqué d'étoiles qui semblent comploter contre vos défenses. Je m'assis à la terrasse d'un petit café, elle marinait, face à la mer qui léchait les quais comme une langue avide. Le serveur, un vieux loup de mer aux moustaches jaunies par le tabac, posa devant moi un verre de vermouth sans un mot. C'est alors qu'elle apparut. Coralie. 20 ans, à peine. Elle surgit de l'ombre comme une apparition sortie d'un tableau de Sorolla, cheveux noirs cascadant en boucles indisciplinées jusqu'à ses épaules bronzées, yeux verts comme l'absinthe que l'on boit à Paris les nuits d'ivresse, et une silhouette élancée moulée dans une robe d'été rouge sang qui flottait autour de ses jambes comme une flamme dansante. Elle portait un sac à dos usé, du genre que les voyageuses solitaires trimballent de ville en ville, et son regard balayait la terrasse avec une urgence presque désespérée. Elle s'assit à la table voisine, commanda un gin tonic d'une voix rauque, et alluma une cigarette avec des gestes précis, comme si chaque bouffée était un acte de rébellion. Nos yeux se croisèrent par hasard ou était-ce le destin qui tirait les ficelles? Elle sourit, un sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche, et je sentis un frisson me traverser, comme si mon corps, endormi depuis des lustres, se réveillait d'un long hiver. Vous avez l'air d'une femme qui connaît les secrets de la mer, dit-elle en français teinté d'un accent du sud de la France, provençal peut-être, ou languedocien. Sa voix était un violon mal accordé, vibrant d'émotions contenues. Je ris, surprise par ma propre audace. Et vous, d'une tempête prête à tout emporter. Qu'est-ce qui vous amène à Barcelone, mademoiselle l'ouragan? Elle s'appela Coralie, étudiante en arts plastiques à Montpellier, en fugue pour l'été. 20 ans, l'âge où l'on croit encore que l'amour est une conquête facile, où les cœurs battent au rythme des festivals et des nuits blanches. Elle parlait vite, gesticulant avec ses mains fines ornées de bagues en argent terni, racontant comment elle avait largué les amarres d'une vie trop étriquée pour goûter à la liberté ibérique. J'ai besoin de couleurs, Sandrine. Pas celles des musées, mais celles qui tachent l'âme. Nous parlâmes pendant des heures, le vermouth coulant comme un fleuve de confidences. Elle me raconta son enfance à Sète, bordée par l'étang de Thau et les vents marins qui portaient les cris des mouettes. Son premier amour, une fille aux cheveux courts comme les miens, qu'il avait abandonnée pour un garçon fade lors d'une fête de lycée. C'était comme si on m'avait arraché un morceau de peau, avoua-t-elle, ses yeux s'embuant sous la lueur des guirlandes lumineuses. Je lui parlais de Paris, de mes expositions ratées, de l'amante qui m'avait quitté 10 ans plus tôt pour un homme plus jeune, plus ambitieux. À 50 ans, on collectionne les cicatrices comme des médailles, Coralie. Mais parfois, on en a assez d'être seul avec elle. La nuit s'épaissit,
et avec elle, une alchimie invisible s'opéra. Ses rires résonnaient comme des cloches dans mon cœur assoupi, ses silences, chargés de questions muettes, mais c'est à nu. Quand le serveur annonça la fermeture, elle proposa « Et si on continuait ailleurs ?» La plage est à 2 pas, et la lune est complice ce soir. Je hésitais une seconde, l'âge m'avait appris la prudence, mais son regard, ce vert profond comme une olive andalouse, balaya mes doutes. Nous marchâmes pieds nus sur le sable encore chaud, les vagues nous chatouillant les chevilles comme des amants espiègles. C'est là, sous un ciel piqueté d'étoiles, que nos mains se frôlèrent pour la première fois. Sa peau était douce, chaude, imprégnée d'un parfum de sel et de jasmin. Tu sais, Sandrine, les années ne comptent pas quand les âmes se reconnaissent, murmura-t-elle, et avant que je puisse répondre, elle m'embrassa. Un baiser lent, exploratoire, comme une danse de flamenco où chaque pas est une promesse. Mes lèvres, habituées à la solitude, s'ouvrirent à elle comme une fleur nocturne. Le monde s'effaça, plus de Barcelone bruyante, plus de regrets parisiens, il n'y avait que nous, 2 femmes liées par un fil invisible, tissant une toile de désir et de tendresse. Nous rentrâmes chez moi à l'aube, nos corps enlacés dans l'escalier étroit. Mon appartement devint un sanctuaire, les rideaux tirés, la lumière tamisée d'une lampe ancienne jetant des ombres dansantes sur les murs tapissés de toiles. Coralie se déshabilla avec une grâce féline, révélant un corps jeune, marqué de tatouages discrets, une encre sur l'épaule, symbole de ses voyages intérieurs, et une rose épineuse sur la hanche, rappel de ses blessures. À 50 ans, mon corps portait les traces du temps, des vergetures pâles comme des rivières asséchées, des seins alourdis par la gravité, mais dans ses yeux, je me vis belle, désirée, entière. Cette nuit fut un feu d'artifice. Ses mains explorèrent mes courbes avec une curiosité révérence, comme si elle lisait un livre ancien aux pages jaunies. Tu es une œuvre d'art, Sandrine, souffla-t-elle contre ma peau, ses lèvres traçant des cartes de plaisir sur mon cou, mes seins, le creux de mes reins. Je la guidai, patiente et ardente, lui montrant les rythmes lents d'une passion mûre, contrastant avec son impatience juvénile. Nos corps s'entrelacèrent en un ballet sensuel, ses cuisses minces enserrant mes hanches, mes doigts s'emmêlant dans ses cheveux noirs, nos souffles se mêlant en un cœur essoufflé. L'orgasme nous emporta comme une vague, nous laissant pantelantes, enlacées dans les draps froissés, le cœur battant à l'unisson. Au matin, la réalité nous rattrapa doucement. Coralie se réveilla la première, préparant un café fort dans ma cuisine exiguë, chantonnant une chanson de Piaf, La vie en rose, bien sûr. Nous rîmes de nos corps endoloris, de nos murmures de la nuit. C'était plus qu'une nuit, Sandrine. C'était un commencement. Mais déjà, une ombre planait, son sac à dos, prêt à repartir, mon âge, comme un mur invisible entre nous. Pourtant, nous décidâmes de prolonger l'illusion. Elle annula son train pour Montpellier, je fermai la galerie pour 2 jours. Barcelone devint notre terrain de jeu secret, promenade dans le parc Güell où les mosaïques nous renvoyaient nos reflets déformés, dîner aux chandelles dans des bodegas cachés, et nuit où nos corps se redécouvraient, plus tendres, plus profondes. Pourtant, sous cette idylle, des fissures apparurent. Coralie parlait souvent de son ex, une femme nommée Elena, qui l'avait trahi avec un professeur d'université. Elle m'a fait douter de tout, Sandrine. De l'amour, de moi-même. Je hochais la tête, masquant mes propres peurs, et si j'étais trop vieille pour elle? Et si cette flamme n'était qu'un feu de paille? Un soir, lors d'une fête foraine sur la plage, sous les lumières criardes des manèges, elle m'avoua, j'ai peur de t'aimer vraiment. Tu es si établie. Et moi, je suis encore en train de me chercher. Ces mots me transpercèrent comme une lame fine, mais je souris, serrant sa main. L'amour n'est pas une quête linéaire, ma belle. C'est un labyrinthe, et on s'y perd ensemble. Les jours suivants furent un tourbillon de couleurs et de saveurs. Nous explorâmes les recoins oubliés de Barcelone comme 2 amantes en cavale, le quartier de Gracia, avec ses rues pavées de fêtes improvisées et ses balcons fleuris qui débordaient de géraniums rouges, le marché de la Boqueria, où nous dévorions des fruits exotiques, nos lèvres tachées de jus de mangue, nos rires fusant comme des bulles de cava. Coralie avait une énergie contagieuse, une façon de voir le monde comme un tableau vierge à peindre. Elle m'emmenait dans des ateliers d'artistes underground, où des jeunes femmes aux piercings et aux cheveux teints dessinaient des nus passionnés, et je me surprenais à esquisser son portrait sur un carnet oublié, capturant la courbe de son sourire, l'éclat de ses yeux verts sous la lumière crue.
Mais l'âge, ce fantôme insidieux, rôdait. Lors d'une après-midi pluvieuse rare en Catalogne, mais le ciel espagnol sait être dramatique, nous nous réfugions dans un cinéma à réessai du Raval, projetant un film de Almodovar, Tout sur ma mère. Les thèmes de perte et de résilience me touchaient au vif. Coralie pleura en silence contre mon épaule, ses larmes chaudes imprégnant mon chemisier de lin. C'est comme nous, non? Des femmes qui se battent pour un peu de lumière dans le chaos. Je l'embrassai sur le front, inhalant son parfum de sel et de vanille, mais intérieurement, une voix murmurait « Et si elle te voit comme une mère, pas une amante ?» Le conflit éclata une semaine plus tard, lors d'une soirée dans une discothèque lesbienne cachée dans les sous-sols du Born. La Rosa Negra, un antre aux murs de briques apparentes, éclairé de néons roses et violets, où la musique techno pulsait comme un cœur affolé. Coralie voulait danser, se perdre dans la foule moite de corps enlacés. Moi, plus posée, préférais les recoins sombres, un verre à la main. Elle m'entraîna sur la piste, son corps se collant au mien au rythme des basses, ses hanches ondulant avec une sensualité qui faisait tourner les têtes. Des regards nous effleurèrent, curieux, envieux, parfois hostiles. Une jeune femme, à peine plus âgée que Coralie, s'approcha, ses cheveux blonds coupés courts, un piercing au nez scintillant. « Elle est à toi ?» demanda-t-elle en catalan, les yeux rivés sur moi avec un mélange de pitié et de défi. Coralie rit, mais je sentis la tension dans son étreinte. « Oui, et elle est plus femme que tu ne le seras jamais » répliqua-t-elle, possessive. La blonde haussa les épaules et s'éloigna, mais le mal était fait. Dehors, sous la pluie fine qui s'était mise à tomber, Coralie explosa. « Pourquoi tu ne dis rien, Sandrine ? Pourquoi tu laisses les gens nous juger comme si j'étais une gamine avec sa tante ?» Ces mots me giflèrent, plus durs que le vent marin. Je me défendis, la voix tremblante, parce que je sais ce que c'est, l'amour sous les regards. À ton âge, tu crois que le monde est bienveillant, mais il mord. Et moi, à 50 ans, j'ai appris à me taire pour survivre. Nous rentrâmes en silence, le trajet en taxi un purgatoire de reproches muets. Chez moi, la dispute s'enflamma comme un feu de paille. « Tu me traites comme une poupée fragile », cria-t-elle, jetant son sac à dos contre le mur, faisant tomber un vase ancien qui se brisa en éclats cristallins. « Et toi, tu fuis devant le monde parce que tu as peur de ce qu'on pense de nous », répliquai-je, les larmes aux yeux. Elle s'approcha, furieuse, et m'embrassa avec violence, un baiser de colère et de désir mêlés, nos ongles s'enfonçant dans la chair comme pour ancrer l'autre. Nous fîmes l'amour là, sur le tapis perçant, un corax en grave corps primal où la rage se muait en tendresse. Ses cris étouffés contre mon cou, mes mains guidant ses hanches avec une urgence renouvelée. Après, allongée nue sur le sol froid, elle murmura « Pardon. J'ai peur de te perdre avant même de t'avoir. » Ce fut le début des confidences plus profondes. Coralie m'avoua son secret, Elena, son ex, n'était pas seulement une trahison passée. Elle l'avait harcelée par message, la suppliant de revenir, promettant un avenir rose à Montpellier. Elle dit que je suis trop impulsive, que j'ai besoin d'elle pour grandir. Et une partie de moi y croit encore. Je l'écoutais, le cœur serré, partageant mes propres ombres, mon mariage raté à 30 ans avec un homme que j'aimais platoniquement, ma première amante à Paris qui m'avait initiée au désir féminin lors d'une expo de Berthe Morisot, et la solitude qui avait suivi, un vide comblé seulement par l'art et les vins fins. Nous sommes toutes les deux des mosaïques brisées, Coralie. Mais ensemble, nous pourrions reformer un vitrail. Pour sceller cette trêve, nous partîmes pour un week-end à Sitges, la petite ville gay-friendly à 1 heure de Barcelone. Les plages de sable fin, bordées de pins murmurants, nous accueillirent comme un Éden païen. Nous louâmes une chambre d'hôte aux murs blancs et aux volets bleus, dominant la mer. Les journées étaient paresseuses, baignade nue dans les criques isolées, où son corps jeune luisait sous le soleil comme une perle, promenade main dans la main le long du front de mer, ignorant les regards curieux des locaux. Les nuits étaient symphonies de sensualité, ses lèvres explorant chaque recoin de ma peau, mes doigts traçant des poèmes sur son dos cambré, nos orgasmes se chevauchant comme des vagues en synchronie. Mais le paradis a ses serpents. Un soir, lors d'un dîner sur la terrasse d'un restaurant de fruits de mer, son téléphone vibra. Elena. Coralie pâlit, lisant le message en silence. Elle sait que je suis ici. Avec toi. Elle menace de venir. La jalousie d'Elena était un poison lent,
elle avait fouillé ses réseaux, découvert nos photos discrètes, une main entrelacée, un baiser volé au coucher du soleil. Je sentis la peur m'envahir, pas pour moi, mais pour elle. Laisse-la venir. Nous affronterons ça ensemble. Mais Coralie, cette fleur fragile, se referma comme une huître. De retour à Barcelone, la tension monta crescendo. Coralie devint distante, ses rires plus rares, ses regards fuyants. Elle passait des heures sur son téléphone, répondant à Elena par des messages que je ne voyais pas. Je souffrais en silence, peignant dans la galerie des toiles sombres, des marines tourmentées où des vagues engloutissaient des silhouettes enlacées. Un matin, je la surpris en larmes dans la salle de bain, son reflet brisé dans le miroir. Elle dit que je te détruis, Sandrine. Que tu mérites quelqu'un de ton âge, pas une gamine perdue. Et si elle avait raison? Ces mots me brisèrent. Je la pris dans mes bras, nos corps tremblants contre le lavabo ébréché. Non, ma tempête. Tu es ma renaissance. Nous nous aimâmes alors avec une douceur infinie, un adieu anticipé peut-être, nos peaux se fondant en un murmure de chair et de larmes. Mais le doute s'était insinué, tel un ver dans la pomme. L'automne pointa son nez en septembre, avec ses pluies tièdes et ses feuilles jaunissantes qui tapissaient les Ramblas comme un tapis mélancolique. Coralie devait rentrer à Montpellier pour la rentrée universitaire, son train était réservé, son sac à dos bouclé. Nos nuits devinrent fiévreuses, des adieux prolongés où chaque caresse était un serment. Promets-moi de revenir, suppliai-je un soir, nos corps encore chauds dans les draps de lin froissé. Elle hocha la tête, ses yeux verts voilés de promesses incertaines. C'est pas un au revoir, Sandrine. C'est un à bientôt. Elle partit un matin gris, m'embrassant sur le quai de la gare San, la foule nous bousculant comme une marée humaine. Son parfum s'attarda sur ma peau des heures durant, un fantôme olfactif qui me hantait dans la galerie vide. Les jours suivants furent un purgatoire, je rangeais ses affaires oubliées, une boucle d'oreille en argent, un dessin crayonné de nos deux profils enlacés et je peignais furieusement, des toiles où des femmes aux âges disparates se tendaient les bras à travers un océan de bleu profond. Les clientes remarquaient mon humeur, vous avez l'air inspirée, Sandrine. Une muse? Je souriais vaguement, le cœur en miettes. Les messages affluaient d'abord, des selfies d'elle dans les amphis bondés, des cœurs rouges sous des photos de la mer du Nord. Je pense à toi à chaque vague. Puis, l'espacement, une journée, deux, une semaine. Elena, je le sentais, tissait sa toile. Un soir, un appel, sa voix brisée, entrecoupée de sanglots. Elle est revenue, Sandrine. Elena. Elle m'a promis de changer, et j'ai craqué. Pardon. Le monde bascula. Je m'effondrai sur le sol de la cuisine, le téléphone glissant de ma main moite. La trahison n'était pas seulement la sienne, c'était celle du temps, de l'âge, de cette illusion que l'amour pouvait défier les conventions. Je raccrochai sans un mot, le silence de l'appartement amplifiant le vide. Les nuits devinrent des veillées solitaires, vin rouge versé en libation aux dieux cruels, et des rêves où Coralie me fuyait sur une plage infinie, ses cheveux noirs se fondant dans les vagues. Je repris le travail, exposant une série nouvelle, Amours éphémères, des portraits de femmes mûres au regard hanté, entourées de fantômes juvéniles. La critique locale, El Periódico, titra « Sandrine Laurent capture l'essence fugace du désir dans une Espagne en mutation ». Mais les éloges sonnaient creux, mon cœur saignait encore. Un mois passa, un automne pluvieux qui noya Barcelone sous des déluges bibliques. Puis, un matin d'octobre, un colis arriva à la galerie, une toile roulée, signée de la main de Coralie. Je l'ouvris tremblante, c'était nous, sur la plage de la Barceloneta, enlacés sous la lune, mon visage ridé contre sa joue lisse, nos corps formant un cœur irrégulier contre l'horizon tourmenté. Au dos, une lettre, j'ai fui Elena à nouveau. Elle n'était qu'un mirage. Toi, tu es réel. Je reviens. Attends-moi. L'espoir renaquit, fragile comme une flamme dans le vent. Mais le doute persistait, était-ce sincère, ou un autre chapitre de son chaos intérieur? Je répondis par un appel, mais sa ligne sonnait dans le vide. Les jours s'étirèrent en semaines, la toile trônait dans la galerie, attirant les regards curieux. C'est personnel, demanda une visiteuse, une lesbienne quinquagénaire aux cheveux poivre et sel. Plus que vous ne l'imaginez, murmurai-je,
Le chaos trao survint un soir de novembre, sous un ciel bas et orageux. La galerie organisait un vernissage pour amours éphémères, la salle bourdonnait de critiques, d'artistes et de collectionneurs, un mélange de parfums chers et de cigares cubains. Je portais une robe noire ajustée, mes cheveux châtains relevés en un chignon sévère, masquant mes vulnérabilités. Au milieu des toasts, la porte s'ouvrit sur une bourrasque, Coralie. Vêtue d'un manteau de laine trempé, ses cheveux noirs plaqués par la pluie, ses yeux verts fiévreux. Derrière elle, Elena, grande, blonde, le regard acéré comme une lame. Le silence tomba comme un rideau. Coralie s'avança, ignorant la foule, et tomba à genoux devant moi, ses mains agrippant ma jupe. « Pardon, Sandrine. J'ai été lâche. Elena m'a traînée dans son enfer, mais je me suis enfuie. Pour toi. Pour nous. » Elena ricana, sa voix tranchante, « Elle est à moi, cette petite. Tu n'es qu'une passade, une curiosité pour son ego blessé. » La salle retint son souffle, des murmures s'élevèrent, un mélange de scandale et de fascination. Je sentis la rage monter, un feu longtemps couvé. Sortez, Elena. L'amour n'est pas une possession. C'est un choix. Et Coralie a choisi. Mais Coralie se releva, les larmes coulant sur ses joues, et se tourna vers Elena, « C'est fini. Tu m'as brisée, mais Sandrine m'a reconstruite. » Une gifle partit pas la mienne, mais celle d'Elena, résonnant comme un coup de tonnerre. La foule halta, je m'interposai, protégeant Coralie de mon corps. « Assez !» criai-je, ma voix éraillée par l'émotion. Elena cracha un juron catalan et partit en trombe, la porte claquant derrière elle. Le vernissage se mua en chaos bienveillant, des applaudissements timides, des verres levés en signe de solidarité. Coralie et moi nous réfugiâmes dans l'arrière-salle, nos corps se serrant dans l'ombre des cartons d'œuvre. « J'ai trahi ta confiance », sanglota-t-elle contre mon épaule. Mais j'ai appris. L'amour, c'est risquer la chute. Je l'embrassai, un baiser salé de pluie et de larmes, nos âmes se retrouvant dans cette tempête. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une intensité nouvelle, un exorcisme des fantômes. Ses mains, plus assurées, traçaient des serments sur ma peau, mes lèvres, affamées, buvaient sa jeunesse comme un élixir. Nous criâmes nos libérations dans le silence de l'appartement, nos corps fusionnant en un tout indivisible. Au matin, enlacée, elle murmura, « Je reste. Pour de bon. Montpellier attendra. » L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau de brume marine, transformant les rues en tableaux humides de Monet. Coralie s'installa chez moi, son sac à dos définitivement déballé, ses toiles envahissant les murs nus de l'appartement. Elle s'inscrivit à l'université de Barcelone, transférant ses études en art, et trouva un job dans un café du Gothique, servant des churros et des cafés au lait avec son sourire en coin. Nos vies s'entrelacèrent comme des vignes sur une treille, matin paresseux où elle me réveillait de baisers légers, après-midi partagé à peindre dans la galerie elle, avec ses explosions de couleurs vives, moi, avec mes nuances subtiles de gris et de bleu. Bien sûr, les ombres persistaient. Elena envoya une dernière lettre, un poison écrit, « Tu regretteras, petite. » Les femmes comme elles finissent seules. Coralie la brûla dans l'évier, nos mains jointes observant les flammes danser. Elle a tort. Nous choisissons notre fin. Et nous la choisîmes heureuse, tissée de gestes tendres, des dîners aux chandelles où nous lisions des poèmes de Lorca, ces vers andalous résonnant comme des serments, des escapades à Cadaqués, village de Dalles, où nous marchions nus sur des rochers polis par la mer, nos rires fusant contre le vent. Le conflit intérieur de Coralie, cette lutte entre sa fougue juvénile et ma stabilité mûre ressurgit sporadiquement. Un soir de Noël, sous les lumières scintillantes de la Sagrada Familia illuminée, elle confia, « Parfois, je me demande si je te mérite. Tu as tant vécu, et moi. » Je posai un doigt sur ses lèvres, mes yeux plongés dans les siens. « L'amour n'est pas une dette, ma belle. C'est un don. Et tu m'as offert la plus belle nuit, non, la plus belle vie que j'aurais pu imaginer. » Nous nous embrassâmes sous la pluie de paillettes, la foule anonyme nous enveloppant comme un cœur approbateur. Le printemps revint, fleuri de jacaranda violet qui parfumait les avenues. La galerie prospéra, Coralie exposa sa première série solo, Rencontre interdite, inspirée de nous, d'étoiles où des femmes d'âge divers se touchaient à travers des voiles de temps.
La critique fut dithyrambique, un hymne à l'amour lesbien transcendant les barrières générationnelles. Lors du vernissage, elle me dédia l'œuvre centrale, m'embrassant devant une salle conquise. À Sandrine, ma muse éternelle. Pourtant, la vie n'est pas un roman sans épines. En été, un diagnostic tomba, un cancer précoce pour moi, détecté lors d'un check-up routine. Les mots du médecin, traitable, mais il faudra du repos, me glacèrent. Je le cachai d'abord, craignant d'étouffer notre flamme naissante. Mais Coralie, intuitive comme une gitane, le devina. Ne me mens pas, Sandrine. Nous affrontons tout ensemble. Ces soins furent un baume, des bouillons de légumes cuisinés avec amour, des massages doux sur ma peau fatiguée, et des nuits où son corps contre le mien chassait la peur. Tu es forte, murmurait-elle, ses doigts traçant des cercles apaisants sur mon ventre. Nous fîmes l'amour doucement, nos plaisirs lents et profonds, célébrant la vie dans chaque frisson. La maladie devint notre professeur d'humanité, elle nous apprit la vulnérabilité, la gratitude pour les matins ordinaires. Coralie grandit, sa peinture s'enrichissant de teintes plus sombres, plus nuancées. Moi, je m'ouvris, lâchant les chaînes de mon passé parisien. Nous voyageâmes peu une escapade à Paris, où je lui montrai les quais de Seine et le Louvre sous un ciel de plomb, mais chaque instant était un trésor. Un an après notre rencontre, sur la même plage de la Barceloneta où tout avait commencé, je m'agenouillai maladroitement, mon genou protestant et lui offris une bague en or ciselé, gravée de nos initiales enlacées. « Veux-tu être ma tempête pour toujours ?» Elle rit, des larmes perlant, et répondit, « Oui, et toi ma mère infinie. » Nos lèvres se scellèrent sous le soleil couchant, la Méditerranée applaudissant de ses vagues rythmées. Aujourd'hui, à 51 ans, je regarde Coralie dormir à mes côtés, ses 21 ans rayonnant comme un soleil levant. Notre amour n'est pas parfait, il y a des disputes sur les factures, des silences après les expositions ratées, mais il est vrai, humain, tissé de rires et de larmes. Dans ce monde qui juge et divise, nous avons choisi la tendresse, prouvant que l'amour lesbien, comme un bon vin français, s'améliore avec le temps. Et cette nuit, la plus belle de ma vie, n'était que le premier chapitre d'une saga éternelle.